Kua tono a Tatauranga Aotearoa ki tētahi rōpū pakirehua tūmataiti kia āta whakatewhatewha rātou i te raweketanga o ētahi raraunga o te tatauranga ā-motu. I tērā tau ka mahi tahi a Tatauranga Aotearoa me te ratonga whakahaere i a Whānau Ora, arā kia piki ake te tokomaha o ngā Māori e whakakī ana i te tatauranga ā-motu. Nā, kei te taiwhanga karere o te reo tātaki nei a Mārena Mane tā tātou kaikawe kōrero, Kei a ia pea ētahi whakamārama e pā ana ki tēnei take. Mārena, kei a koe. Tēnā koe Scotty. Ko ngā kohinga whakahaere me ngā whare Māori kore whakautu, me ētahi wāhanga whakautu i arahina e te pae herenga o Tāmaki. He wāhanga o tēnei i mahi tahi a Whānau Ora ki tō Manurewa marae taha. I te mutunga o tērā wiki i tae mai ngā whakapae ki Tatauranga Aotearoa mō te koretake o te whakamahi i ngā raraunga tatauranga i kohia ki te marae o Manurewa, ā, hei tā te Kaitatauranga o te Kāwanatanga, Tumuaki hoki o Tatauranga Aotearoa, hei tāna, e aro nui ana ia ki ēnei whakapae. E tino kaha whakahē ana te Tāhuhu Rangapū o te Komihana o Whānau Ora, a John Tamihere ki te whakataukī, ā, Kāore he kōrero tō te marae o Manurewa i mua tonu i te tīmatanga o tō mātou hōtaka a Te Karere. Nō reira, hoki ana ki a koe, Scotty. Mārena, mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama. Kāre e kore, he nui ngā whakamārama ka puta ake hei ngā hāora e tū mai nei. Hoi.